Lau mengarade rohata memasuhi par mingguota taparade edeta siap buku ede nomor 125. Marpungo do di jolomo marsadaro hamion, oh Yesus Tuhan nami. Wajana tarsilangi dia binati bulimuse sai romaho olo jalo matangi yang pamujian nigoarmu Allah holong ni rohamu ngamet met imulanai sadi pararat hodoi di maharaja onmu lam ganda do milani apaon hatami bain sangap digoamu Yesus tolong bansa kamu sosoanmu hajol mau asa olo paluao napudaniyo Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan, molo songoni dihaholongi debata hita, iko doho dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami na di banua gijang mauliate marohanami tuho ala dilehoko anakmu nasasadai tuhami jala dipaluaho hami sian gonggoman ni sibolis hupangido hami tuho sairamoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugotan saise sama dosa nami dohot pangalausion nami di hatam nabadiai sai perbadiai marohanami marhite-hite todim
Jala pamasok kami tuhanguluan sogot, asa pujion nami hodisi, rodi saleleng nilileng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia buku Ede nomor 462. Patik ni debata ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi goarommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Banua Toru yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonommu goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu pabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa si ulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangapommu do natorasmu asa martua ho jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu nang naposona pe bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pergugui mahani mangulahon na humbartu patikmi amin.
Maredehita sia buku ede nomor 681. Tatopoti madosata nagodangi tujolo ni debata tapa uduk be marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiaumi manopoti jala mangangguko dosa nami. Mas sajot-jot huar saki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang dosod diri nami hubai kami. Dibaheni tamado rimasommu jala uhumommu hami tuhamatean saleling nileleng nai. Alai nama porus mahaminuaing tu asi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si paluahami dohot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan say asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Satok kidohu tadi koko alai papungu-pungu oku mahomuse marhite-hite aka asi rohagodang. Tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nilelengna asiakku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Kor pujian sian Naomi.
Maredehita siap buku Ede nomor 430. Ditanda domo wali nama bosian Golgatai sian natar silidisi nama koko wardosai labal gadus Tuhan ini haupun silangit tumpang langgai Yesus ki ambolong pangkok kondisi kau mau Gustusi asa malusi rohaki Yesus no parmonang disi diburinwan rohaki. Tagbigima hatani debata turpuk di hari mingguon ima natar surat di Pesalmen biddu 50 sada ayat sada sahat rodi ayat 10 tajahama margati soring hujaha hamima ayat na perjolo dohot ayat paduahon. Ede sian si David uju naro panurirang sinatan manopot ibana dung diparjolma nai Betseba. Ia situtu ma'au buri sian hajahatoku, jala paias ma'au sian dosaku. Dopako sabing doa umar dosa, jala najat situtudo di matam nang nahu ulahon. Asa tung bonarho di bagasan padohammu, pita di bagasan panguhummu. Sitong niroha di bagasa dotongon lomo niroham, atong pabotohom ma habisuhon tu bagasan rohaku. Sai patubegihom matuau hasonangan dohot las niroha asa marolop-olop holi-holi aka naung ginopuammu. Ima sahatna martua do jolma natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
Kor Gabungan Perempuan. Mare dehita siap buku ede nomor 420 sada. Tergobol roh aku
tidakon maha porseautai, songon na hinatidakon nidongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman itu buhoni si Maria, nagabagabean santon di porbadia, andorang suhabu. Ido tuhata, nau tumawar na bernit, di pangumulan ni silatus, namate tarpajal lo ibana di hau penal silang, na tua toro dong ditanong, na mula mangulu di are patuluhon, nama naik tu surgo, lauhun tu sabun depata Jehovah, amanahi pargugo na tu hatu dosani, di simai mana, pai mamula sokotetano on, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di toni porbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ya ka Kristen akan nabadia, doho desasaan ni dosa, doho dehatai namandok, mula mangulu doso daging halak nang mate, doho de angoluan nasora suda. Kor ama Ebenezer.
Maredehita sia buku ede nomor 210 sada laus ditikiom mata pasahat peleata. Tuhan Yesus si permahan, au biru-biru naro. Yesus boni horo aku, saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Yesus oli horo aku, saihu tonoku ho. Sasari mago, dumangapul hogogo. Ias pogas mihuida, saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Yesus ko dihuida, saihu tonoku ho. Kokonang suruhanmu, ay hatam somagopon. Dungiho uhut panogu, dongaki manopoto. Taitimas sude diho, taitimas sude diho. Saya si roham sai togu, sahat man sude diho. Yesus si permahan, au biru-biru naro. Yesus bodi horo aku, saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Yesus ko dihoro aku, saihu tonoku ho. Tumpangapul hogogo, ia bogas mihuida, saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho. Ias bogas mihuida, saihu tonoku ho. Martangi yang mahita. Dipuji maho ale Tuhan pardenggan basa di sandok asini roham na toktong mangaramoti parngoluan nami. Boy hami ale Tuhan di bagasan las ni roha pasangapon guarmu na badiay di minggu na pinar badiam di bagasan sadarion.
manupak maali Tuhan holong mudohot balgani asini roham, na mangalinggomi hami namarpungu di bagas joromon, asa taruli hami ali Tuhan di bagasan semangat nai baru majakon hatam dinanaing hutangihok kami, mian maho di bagasan roha dohot pikiran nami, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Horas madihita. Urian itu hata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus turpuk jamita dihita di mingguta sadarion ima natar surat di Lukas biddu 15 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Lukas biddu 15 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Tapahiu mahatani debata songonon madidok disi. Upama taringok tu biru-biru nalilu, dungi di pasolhok torop aka si jalobeo dohok si pardosa dirina tu ibana, laho tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohok si boto surat, ya hatana sida. Dijakon ondo aka pardosa pola sapanganan ibana dohok nasida. Gabe dihatahon ibana ma upamaon tu nasida. Isi hamu sahalak par biru-biru 100 anggotar depar sada siani naso tuminggal hon nasia pulusia di ladang laho mangalului naso taridai pai maju paksa. Ia dung dapok sa dia pehom matu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohok hobar hudulna tidok matu nasida marlas ni roha mahamurap doho tau ala juppa ngau biru-biruku naung magoi hudok matu hamu sumantu sido gumodang las ni roha di banua gijang midasi pardosa sahala na olo paubahon rohana asa midasia pulusia partigor nasopola paubahon roha nasida. Adong maulaning parupuan na marhepeng 10 hupang. Ang gumago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang na magui pai maju paksa. Ia dung jupaksa di papungu ma angka ale-alena dohok hobar hudulna madok. Marlas ni roha mahamurap dohot au ala naung jupang au hupaku na magui. Hudok matuhamu sumat tusido masalas ni roha di jolo ni aka suru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana. Ola ni masahana dihita na ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus macay dangol jala macay haci do molo adong sahalak naso diingok be manang dia tidak diperhitungkan di dalam hidupnya. Itu adalah hal yang amat menyedihkan bila mana dia mengalami keterpurukan, disisihkan dan tidak mendapatkan perlakuan yang adil di tengah-tengah kehidupannya. Hal itulah mengapa setiap kita di tengah-tengah dunia ini, bahkan di negara kita yang memang hidup di bawah undang-undang mengatur kehidupan orang yang harus diperdulikan. Bahkan kalau kita lihat di undang-undang ada itu pasal 34, anak-anak terlantar, kemerdekaan setiap orang semua dijamin. Tapi pada kenyataannya selalu banyak sekali, acap sekali orang yang tersingkirkan, orang yang tidak diingat, orang yang bahkan diasingkan dari komunitas sosialnya. Hal itu merupakan amat menyedihkan di tengah-tengah hidupnya. Bagaimana tidak bila mana dia tidak memiliki siapa-siapa, bahkan untuk berdiri di kakinya mungkin saja dia tidak dapat. Tetapi dia harus menjalani hidup sebagaimana mestinya. Hal itulah nanaing dipasunggul hotu hita marhite hita namar minggu di bagasan sadarion asa hita songon halak Kristen uka marohata marnida akka dongata
Atik tung nasida di bagasan kesepian, di bagasan keterasingan, membutuhkan dukungan, membutuhkan topangan tangan. Ay tunggodang do mungkin na tarlewat siak kita, naso uboto akka namasa di humaliakta. Ido sada hataridaan ya akka halak na porsea, gabe si parholong ibana. Dang gabe holan ibana madai tonggi nilas ni roha, madai akka pasu-pasu na ni jalon ibana siat tuhata, dai kodo ibana mamereng akka humaliangna. Ay songonido Tuhan Yesus na makaholongi hita. Songonido Tuhan Yesus na majakko kita akka yanakonna, na pinamonang na marhite mudarna. Saluhu do dilehoni bana balga dohot asini roha pambahenan na makokop hita, siyan na ibana mate manesa saluhu do satta. Dituhuki bana saluhu akka pambahenata. Alanyaha. Allah diberengi bana kita adalah ciptaannya yang jauh berharga nilainya, karena dia menghargai dan melihat kita sebagai karya tangannya yang ia harus lindungi, yang ia harus pelihara, yang ia harus perhatikan dan jamin keselamatannya. Hal itulah yang menjadi cikal bakal bagi kita. Naiko gabe marsiajar songo Tuhan Yesus jala mamereng pambahenan na tuhita, jala hita pe iko do mangulahoni di bagasan parnguluata. Unang hola kita na taruli di pasu-pasu, adong akka dongata, adong akka nata holongi, dang majalo manang nasida tersingkirkan. Patuk do ikon ditunggu de batahita, mulodang ukap rohata, mulodang gawe manarihon akka dongata. Daido didokot Tuhan Yesus yang mengatakan bahwa ketika pada waktunya di dalam perumpamaan, kapan aku melihat engkau di dalam kemiskinan, kapan aku melihat engkau tidak makan dan tidak minum. Ahado didokot Tuhan Yesus. Molo dibaheko sada sian anggitku na meti na dibaheko doi tuaw. Masada gabi barita nauli na mangalihon bihita manang mangojar rohata agar kita menjadi orang yang peduli, agar kita menjadi orang yang terus menerus melihat manatap tuah kahumaliakta dakola dirita na ikot tapasari-sari ikon do akka humaliakta ikon do keluarga ta saluhut na ikon tolak satolak bogota ikon marpambahenan na denggando hita di bagasan golutta. Ido sada na dilehon ni Tuhan Yesus marhite misinya di tengah-tengah dunia ini. Dung di patolhas de bata baga-bagana tu portibion marhite Yesus yang memberikan perdamaian melalui Yesus sendiri. Tuhan ingin membuka paradigma yang selama ini menyingkirkan orang yang tidak diperhitungkan, menyingkirkan orang-orang yang tidak mendapatkan apa yang patut ia dapatkan, dan mengungkap dan mengubah paradigma pemikiran orang-orang yang menganggap benar dirinya. Inilah ketika Tuhan Yesus majakon akka si jalobeo do si pardosa rotu dirina. Tuhan membuka jalan, bahkan menerima pemungut cukai akka si pardosa na disingkirhon siang komunitas sosialna. Di hati hai godang akka nama rungutungut akka halak parisi akka si boto surat nama dok dirina orang yang benar. Orang-orang demikian selalu membenarkan cara hidupnya di hadapan orang. Orang-orang ini tidak mau melihat orang yang mereka anggap sebagai orang yang jatuh di dalam pendiskriminasian, di dalam keberdosaan untuk mendapatkan bagian yang sama seperti mereka. Hal inilah ketika Tuhan Yesus bersama-sama dengan akka si jalobeo dot akka pardosa rak mangan. Roh Tuhan Yesus bongok tujabu ni si jalobeo pemungut cukai dan orang berdosa. Mereka bersungut-sungut dan mengatakan, dijakonon halak pardosa pola sapanganan ibana doho nasida. Hapedang dia tu si nasida songot dia Tuhan Yesus memberikan sebuah cara untuk membongkar
bagaimana kesetaraan di tengah-tengah dunia ini adalah sama. Bahkan Tuhan juga memberikan sebuah hal yang harus kita lihat. Tuhan makan dengan para si jalobeo doa kapar dosa. Neng dohonon ni Tuhan Yesus danga dong ibarna hita dia dopanna. Kita yang diciptakan ini sama menerima nafas kehidupan, menerima pengampunan, menerima keselamatan. Bahkan orang yang dikucilkan, orang yang tidak dianggap siapa-siapa, yang diberikan stigma pardosa, dijakot Tuhan Yesus bahkan sapanganan dohok nasida. Sapanganan dohok nasida memang di hati-hai mangat do Tuhan Yesus do akasi pardosa do si jalobewi. Alai hata si panganonon dao do umbalga amang inang ditiki Tuhan Yesus sapanganan dohok hita ditiki hita majalo perbadanan nabadia tadana nunga dihokop hita marhite mudarna natar silang dihau pinar silang. Kita sudah sapanganan majakon haluau ini melalui perjamuan yang acap kali kita lakukan di tengah-tengah gereja ini. Apa yang mau dikatakan ketika Tuhan bersama-sama makan dengan orang pendosa dan si jalobeo makan bersama? Yang harus kita lihat di sini tidak ada perbedaan, tidak ada orang yang membenarkan dirinya dia adalah bukan orang yang pendosa. Bahkan tadi di epistel tadi Daud mengatakan, Tuhan aku sejak lahir sudah berdosa di hadapanmu. Berarti di hadapan Tuhan tidak ada orang yang dapat membenarkan dirinya yang mengatakan dia bisa luput dari dosa. Saluhu dohita merdosa. Ala nani ulani si Adam doh si Hawa. Jol mana pardosai. Saluhu hita di tonga-tonga ni portibion. Ikon mardosa do jala upana hamatean do. Tapi karena kasih karunia Tuhan melalui bagaimana dia menegur orang-orang Farisi yang menganggap dirinya benar nabadia na didok nasida halahidang sarobang dot akasi jalobeo do akka pardosai dilehot Tuhan Yesus ma parupamaan dua nanang taberen sasitongna di uduknya ayat 10 adong do taringo tu perumpamaan anak yang hilang. Tetapi di dalam khotbah kita hari ini ada dua perumpamaan yang namanungguli kita. Taringok sahalak parmahan. Ianya puna ibana dia memiliki dombanya. Par biru-biru 100. Ale terdep parmasada sia naso tumandikon nasia pulu sia di ladang. Kita boleh melihat bagaimana seorang pengembala ini. Dia memelihara, dia memperhatikan, dia melindungi dari ancaman. Domba dia harus cari agar tidak termakan oleh binatang buas. Demikianlah juga kita melihat bagaimana perumpamaan ini diberikan. Arganai HP nasada biru-birui molo mago siansia pulusia. Dang nama dok dang holong rohani parmahan itu sia pulusiai. Alai songot dia do ibana mamereng sada biru-biru nama goi. Totudo ibana di bagasan kesedihan, di bagasan kecemasan, di dalam keterpurukan. Dia lepas dari gembalanya, dia lepas dari kawanan domba, dia lepas dari sumber kehidupannya. Ketika seorang gembala melindungi, memelihara dia, memberikan ladang rumput yang hijau bagi dia, tetapi dia pergi dari kawanan domba. Hal inilah bagaimana ketika penggembala itu berusaha mencari nangpe na ikon dilalui ibana aka ancaman. Pastilah dia mencari di dalam situasi tantangan dan rintangan. Karena domba ini sudah jauh dari kawanan sia pulusia. Biru-biru na pinarmahanna. Alai dison mata bereng songot dia balgani asini roha pambahenan ni parmahanon mangalului sada biru-birui. Tohodo nanidok ni Yesaya 40 ayat 11. Seperti seorang gembala, ia akan menggembalakan kawanan ternaknya dan menghimpunkannya dengan tangannya. Anak-anak domba
dipangkunya, induk-induk dituntunnya dengan hati-hati. Disinilah kita melihat bagaimana asini rohani parmahani, arganai sada biru-birui, sarupa doi adong songon sada kisah nyata sahala ina saya nang saya tumatangis ala lau yanakon nasada adong do opak naik alai sada ngajumolo modding saya tumatangis ma inat tahun roma anak na naopat ay buah so mak holan natangis so ay adong do pehami opak naik yanakom naso di apakah nang naso di jakoko do hami naso yang gapo do hami opak na anakmu marhite peristuon neng tabereng sian sahala inataw na saya tumatangis hama nang yarsakon na siya anak na naopati nayarsakon na niyan na saya dan nalawodo ala memang nga ibayak ko ni bana songod dia perjuangan ni bana pagodang-godak ko ni siya na met hape tu managodang ikon jumolo lao manadikon dainangon neng dahonon songonod do natabereng molo perbandingan na siyan biru-biruon dang nasoholong rohana tu siya pulusia aletik kimago sahala seekor biru-biru mengapa dia begitu berajibaku bahkan dia mengorbankan waktu, tenaga, tantangan, rintangan pastilah ia lewati. Tapi bagaimana kita lihat dari sini, hina arga sahala seekor biru-biru, hina arga hita dia dopan di debata, na setok tong do debata pai mai maho kita mula tudalanna. Dan di sini juga di parupamaan na paduahon taringo tuhupang namago dirham namago. Kecemasan akan terjadi ketika barang kita hilang. Kita pasti akan teliti, akan tekun mencari. Mulu hamago kamu inang dia ka seremuna namago mana kepeng muda. Aka lemari pe pasti gurgar do sude ya kai paboloko di dia do HP na hita do na lupa. Itu kan di dia ala faktor umur dan lain sebagainya. Mar bete-bete masa tu pangisi di jabu. Saat tu na dapot si panatai. Ini juga terjadi kepada seorang perempuan. Kecemasannya terjadi ketika barang miliknya hilang. Dengan teliti dan dengan tekun akan dicarinya karena dia menghargai miliknya. Karena dia melihat bahwa yang hilang ini, satu hupang ini, satu dirham ini yang hilang dari 10 dirham ini amat berharga. Ternyata teliti punya teliti, perempuan ini adalah seorang perempuan yang miskin. Dia pelita tidak banyak, tidak ada di rumahnya, artinya gelap situasinya. Bahkan tidak ada jendela yang menjadi ventilasinya. Jadi perempuan ini kehilangan 1 dirham, 9 dirham tertinggal. Ternyata ini adalah dari persembahan pemberian dari ayahnya, itu latar belakangnya. Jadi ini biasanya dibuat seperti kalung begitu. Jadi kalau kita lihat deskripsi ataupun foto dari perumpamaan tentang dirham yang hilang ini, biasanya perempuan itu mengalungkan di sini atau di sini yang 10 hupang itu. Jadi 1 hilang, berarti tidak bisa dijalin dengan hupang manang dirham na siya naik. Alania ala ani argana diberengi bana si lehon yamak bapakku ini amok kudu on ditiki au marhasohotan marhamulian. Jadi dia berusaha untuk melihatnya, dan kita boleh melihat ternyata dirham hupang nanidok ni Yesus marhite parupama anon ini adalah lambang dari kita. Dirham adalah benda mati, seperti manusia yang moralnya jahat, yang penuh dengan dosa yang terbuang, yang dikucilkan dari lingkungan masyarakatnya. Ketika dia terdapati berbuat dosa, artinya pastilah dia merasa hidupnya tidak berharga lagi. Tetapi Allah menciptakan manusia sebagai miliknya, ia tetap dicarinya. Karena siapapun kita, bahkan kalau di tengah-tengah dunia orang tidak menghargai kita, tetapi ingatlah Allah amat menghargai kita. Kita berharga di hadapannya, kita berharga di mata Allah.
Allah tetap mencari, bahkan juga melalui hambanya, melalui orang-orang yang dipakai oleh Allah untuk menyelamatkan orang-orang yang terjerumus di dalam dosa. Sama seperti Daud, Tuhan memakai Nathan untuk mengingat akan segala dosanya ketika mengambil Betseba dari Uria. Dan inilah kita lihat bahwa perumpamaan ini menggambarkan hal yang baharu, yang menguatkan kita. Ternyata bagi kita orang-orang Kristen, hita namar pungu di son luar biasa do HP pambahenan ni debata nama jakko nau yang menghargai aku, yang melihat aku sebagai manusia yang berharga. Karena itu kita lihatlah bagaimana lasni rohani sahalak paropuani dung dapok sadahu pangi di jauh ibana akka ale-alena marlasni roha ibana dung dapok seekor biru-biru. Dia juga memanggil seluruh akka ale-alena dohot hobarna madok nung ngadapok namagui alani i amang inang naposo bulung do remaja nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tahalason ma asini rohani debata na mangalehon dihita hasesaan ni dosa. Tahalason ma asini rohani debata na say jot majauh hita, menunggu kita, mencari kita agar kita kembali ke jalannya. Karena itu dikatakan di Yesaya 55 ayat 7, baiklah orang fasik meninggalkan jalannya dan orang jahat meninggalkan rancangannya. Baiklah ia kembali kepada Tuhan, maka Tuhan akan mengasihinya, dan kepada Allah kita, sebab ia memberikan pengampunan dengan limpahnya. Kitalah bagian dirham itu, kitalah orang berdosa itu, kita adalah seperti benda mati, seperti hupangi dohita, kotor. Tabereng masongon paropuani, isapu ibana do jabunai, ibereng ibana salu isi ni jabuna. Hita do, olo do mungkin hita mangolu alay todita songon namate. Ala dang tahasi holi hamubaon ni roha. Tatadda madirita songon edei tandai maaf sukapi madohot rohaku puji maaf. Tatanda madirita diadopan ni debata. Aitung macai mararga dohita diadopanna. Kita adalah orang yang berharga di hadapannya. Maka mari kita mengenali diri kita. Dan ada hal yang luar biasa di sini, amang, inang, remaja dan naposobulu. Di ayat sadai, dung di pasol hok torok akasi jalobeo do si pardosa dirina tu ibana. Laho tumangihon hatana. Adong kata kunci yang luar biasa di sini. Tumangihon hatana. Si pardosa do si jalobeo memang merdosa do nasida. Karena latar belakang pemungut cukai ini mengambil lebih daripada apa yang menjadi yang dia pungut, karena dia adalah seorang pekerja di pajak. Bahkan si pardosa yang disebutkan di dalam situasi ini. Tetapi kita lihat bagaimana dia kedekatannya dengan Tuhan adalah ketika dia memberikan dirinya manangihon hatana, manangihon hatani di bata. Na bau bahok kita hatani di batado. Na manogu-nogu hita asa tatadda dirita hatani di batado. Ido na pinabotohon ni debata marhite panurirang natan tu si Daud.
Dung dibuat ibana si Betseba gabe ripena, dia berzina dengan Betseba, dia tidak langsung bertobat. Kalau kita baca itu di Samuel itu, 1 Samuel perjalanan daripada Daud, ada beberapa bulan dia tidak langsung menyesali dosanya, padahal dia adalah seorang hamba yang dipilih oleh Tuhan, raja di tengah-tengah bangsa Israel. Tetapi Tuhan memakai Nathan untuk menegur dosanya. Dia sebenarnya tidak sadar itu ketika Nathan memberikan perumpamaan. Daud, ada perumpamaan seperti ini. Ada orang kaya yang ingin berpesta padahal dia memiliki banyak dombanya. Tapi bagaimana dia tidak mau memotong dombanya untuk menjamu tamunya. Dia mengambil domba orang miskin. Kemudian sama juga dengan dua perumpamaan yang diberikan oleh Nathan. Ketika Raja Daud mendengar itu, terima Sibana, ikon dapotan, dia harus dihukum, dia harus mati, 4 kali lipat harus diberikan kembali kepada orang miskin itu, karena dia telah mengambil hak orang miskin padahal dia orang yang punya. Tapi lihatlah apa yang dikatakan Nathan kepada Daud. Hodoi disima si Daud tarsol-sol bagi melihat dan merenungkan, Tuhan, ternyata aku yang salah. Aku terlalu laju untuk mengatakan, memberikan justifikasi, memberikan penghakiman. Ternyata aku yang berdosa. Tuhan memakai hambanya, dipakai di batado si Nathan mamicang ibana. Dungi ahado. Ketika dia menyadari hatani di bata, paubahon ibana. Dido ibana maasi maroham tuau di bata. Lihon madihau asini roha. Kasihanilah aku manoputi dosa do ibana. Nang pesasi tongna ikon saluhut akka pambahenan. Dosa di hadapan Tuhan akan mendapatkan hukuman. Tetapi yang mau kita lihat ketika orang mau manoputi dosana paubaho dirina, akan mendapatkan keselamatan, akan mendapatkan pengharapan. Mengapa begitu penting amang inang hatani debata na manogu-nogu hita? Ai dido sidau do di epistel nakanin lehon ma di au bisu asa huboto dalanmu. Artinya ketika Tuhan menerima pengampunan dosa, dia menerima pengampunan dosa dari Tuhan, dia minta habisuhon di Tuhan. Asa unang tertutup musei bana, asa unang madabu tuhadosaun yang sama. Karena itu Bapak Ibu sekalian yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, jangan pernah meremehkan kekuatan firman Tuhan untuk mengubah hidup seseorang, mengubah hidup kita. Firman-Ku yang keluar dari mulutku, ia tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia. Yesaya 55 ayat 11. Firman Tuhan akan menerobos kehidupan orang yang meminta pertobatan, yang meminta pengampunan kepada Tuhan. Karena hati nuraninya akan dituntun mengatakan asima roham ale Tuhan, lehon madiau hasesaan ni dosa. Firman Tuhan akan merubah kita. Firman Tuhan akan membawa kita kepada ketertiban, pendisiplinan. Alani unang lupa hamu amang inang mamudahon aka yanak komuna di bagasan hatan di debata. Di 2 Timotius 3 ayat 6, segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Mololilu, biru-birui, berarti dia butuh tuntunan dan jalan. Dia butuh seseorang untuk mengangkat dia dari segala keterpurukan dan ke segala kebersalahan. Maka firman Tuhan itu adalah salah satu kekuatan dan salah satu pondasi hidup kita. Unang gabe aka na diportibion, na gabe terus tamamehon tu aka suduk no poso, di tonga-tonga ni keluargata. Ay nunga tarhuruk kita 24 jam di ilmu pengetahuan teknologi nanunga canggihon. Gabe lupa dohita mamemehon hata ni debata. HPI bermanfaat dolahu mengajar,
menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik kita di dalam kebenaran. Hado musena parpudi tuhita gabe barita nauli, yakni Tuhan memberikan pengharapan bagi kita. Ketika dia bersuka cita mendapatkan dombanya yang hilang, mendapatkan dirhamnya yang hilang, lihatlah sukacitanya. Lihatlah bagaimana dia memestakan. Bahkan kalau kita baca di renungan ataupun perumpamaan setelah ayat 10 ini, seperti bapa yang kehilangan anaknya, ketika dapat anaknya dia bersuka cita memberikan pesta yang luar biasa. Hal ini menjadi sebuah sukacita bagi kita. Datanglah kepada Tuhan, karena Tuhan selalu menunggu kita, menunggu kehadiran kita. Dia adalah Allah yang memelihara, Dia adalah Allah yang melindungi kita, Dia adalah Allah yang memperhatikan kita. Bahkan yang luar biasanya, Dia manesa salhu dosa dot akka pambahenata ido didok daku halo mohon hamatian ya karena perjahat orang fasik, tetapi aku menginginkan pertobatannya. Maka Tuhan juga mengatakan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia memberikan nyawanya bagi kita, kepada orang yang percaya. Karena itu inilah pengharapan kita, inilah sukacita kita. Bahkan ketika juga Daud di dalam berdosa, dia mengatakan, harusnya aku berdoa, aku harus dihukum, aku harus mati. Tetapi Nathan mengatakan kepadanya, aku sudah berdosa kepada Tuhan. Dan Nathan berkata kepada Daud, Tuhan telah menjauhkan dosamu itu, engkau tidak akan mati. 2 Samuel 12 ayat 13. Tuhan memberikan kesempatan kedua kepada Daud. Daud menghargai kasih karunia itu. Pertobatan jauh lebih besar daripada dosanya. Karena itu Bapak Ibu sekalian yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan selalu menunggu kita. Saya dijakon debatado hita, mulak ma tu dalanna, tatanda madirita, roma hita tua dopanna, ai parholong jala pardenggan bahasa do ibana. Na parpudi sotung hita gabe akka halak parisi, manang akka si jalo akka si boto surati, molo adong akka na mada butu bagasa dosa, yang dia dilikupi akka kesalahanna. Sejok-jok do halak nasongoni meminta dukungan moral, dukungan topangan. Tetapi acap sekali di tengah-tengah kehidupan kita malah menjatuhkan, menyingkirkan, mendiskriminasikan. Sebagai orang yang percaya, kiranya kita seperti apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Majakon nasida, marmahani nasida muluhita akapar pohonan, asa ibana manada hasalaanna, manopoti dosana, mula tu debata. Alani sotungadong hita lupa tu akka humaliakta. Banyak orang yang tidak kita perhitungkan, padahal dia yang harus kita perhatikan. Bapak Ibu sekalian yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, hargailah kasih karunia Tuhan. Pertobatan jauh lebih besar dari dosa kita. Hargailah kasih karunia Tuhan yang telah menyebut kita berharga di hadapannya. Amin. Martang yang mahita. Pinuji maho ale Tuhan pardenggan basa disalut asi dohot holong ni roham. Nama makulingi hami ale Tuhan marhite hatang. Kuberek kami do ale Tuhan pambahenanmu na balga majakok kami. Di jakoko do hami ale Tuhan si pardosa. Dilului ho do hami ale Tuhan ditikili lu hami ale Tuhan manadikoko. Arganai hape hami ale Tuhan di hadapanmu. Tarlumo biale Tuhan dilehoko di hami anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokko pamisian hadosaon nami. Dak tama hami ale Tuhan majaloi molo mamereng aka ulaon nami nasotama di hadapanmu. Ale Tuhan parlebas ni roh hadoho dilehoko do Tuhan asini roham nama jakok kami. Asi maroham Tuhan marhite hatam na hunung ngahutangi hok kami. Ima Tuhan na mengajari kami, asa hutada kami diri nami, asa roh kami ale Tuhan tu adopanmu manolsoli akka pambahenan nami na sotama di adopanmu. Warga hok kami male Tuhan hatami na mengajar kami, na mendidik kami, na mengarahkan kami ke jalan yang benar. Asa ima Tuhan taruli kami ya Tuhan dihamu baon ni roha,
Utadiko kami maaka ulaon nami nasotama di adopanmu. Ale Tuhan pardenggan basa dilehokodo pakirimo di hami ale Tuhan. Ubal gado asini roham lebih berharga pertobatan daripada dosa kami. Alani ale Tuhan tuktuhi hami marhite todimi. Asa roh hami Tuhan uduk di adopanmu. Manorsoli saluhut akka pambahenan nami. Muba mahami manadikon akka ulaon nami. Nama bahen haci rohani dongan nami. Akka keluarga nami. Umaliang nami. Tarlumobi maho ale Tuhan. Ajari mahami songoko ale Jesus na sumarihon akka dongan nami. Naso dianggap di tonga-tonga ni komunitasna. Asagawi pardenggan basa hami ale Tuhan. Songon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mamasu-masu mahoyaka ruas ni huriam na boy rap dohot hami marpungu di bagas joromon. Pasu-pasu maaka ulaon nami na marragami. Diaka parumah tanggaon dotaka parkarejuan nami. Ho matoktong Tuhan na mangajari hami. Asa hobas, ringgas, jalapadot mangula akka ulaon nami Tuhan songon hataridaan nami akka halak Kristen na mangolu di bagasan hatam. Molo jupang nami akka hamaolon parbisuhi hami togu-togu hami ale Tuhan. Asa unang madabu hami tu akka pangujunan. Ale togu mahami Tuhan di hatam. Upatari dahok kami mahadirion nami songon si hutok ko nasatia jala uduk di ho ale Tuhan. Pasu-pasu maaka ruas ni huriam. Natongon di bagasan habok di roha. Natarilu ale Tuhan tarlumobi ma dinan yalap ho amang si hobing opung ni si tulus doli. Na di bagasan sadarion ale Tuhan na hubege hami marujung ngolu. Homa na mga puli keluarga na di bagasan habok ni roha. Lehonon mo matuhan hagogoon doho tapulapul tu nasida. Toktong togu-togu jalapati urma pikiran nasida. Asaboy margogo nasida jala di bagasan hasadaon di roha saluhut keluarga. Dina pado-pado bakke ni amanami sahat na hupataruhami. Tuinganan parsatok kinani. Ukak maroha nami manangyako nakadongan nami na di bagasan habok ni roha. Dia kapambahenan dotak katangyang nami. Pasu-pasu makaruas di huriam na di bagasan parsahiton na ikopea di jabu nasida manang di bagas nasida. Toktong matuhan lehonon muhahipason patogu haporsyon nasida. Sa toktong nasida Tuhan porsea di pambahenan dohot kuasom. Sarihon maaka ruas ni huriam atik adong di bagasan hagaleon di todina. Dia kaparukilon na masa dia dopan na yadopi nasida. Lehon pos ni roha pargogo ya karuas ni huriami ale Tuhan. Asa toktong nasida Tuhan porsea di asin ni roham. Mamasu-masu maho Tuhan dia karuas ni huriam. Na marulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Anggia manian Tuhan dilas ni roha na ni jalo nasida. Toktong maho Tuhan dipapuji-puji di pardalanan ni nguluna. Nang marlas ni roha dohami ale Tuhan di tonga-tonga ni huriam. Ala di basa-basa hokodo ale Tuhan sahala dana bawa di keluarga amang sirait inang boru aruan. Pasu-pasu ma ianakon nasidai asa sibur-sibur magodang dao masian akka parsahiton parbisuhi jala patau manatorasna. Asa anggia margogo nasida Tuhan pagodang-godakon ianakon na di palumehonmu di tonga-tonga ni keluargana. Pasu-pasu maruas ni huriam na nunga pinda sian hurian nami manopot hurian nai baru di GKPS Medan. Pasu-pasu pardalanan nasida sian Makassaron saboy nasida marsaur di hurian nai baru. Nang di aka pardalanan ni pelayanan di tonga-tonga ni huriam di partangyangan PHD dot akalan na asing. Homa Tuhan nama masu-masu jalan nama nungguli rohanami mangargahon parsauran di tonga-tonga ni huriam. Nang sahat naing husip puli hami parminggon nami upatupahami dope Tuhan parapoton manaringoti pembangunan pelapon di hurian nami. Homa namanjongjongi parapotani asaboy marture doho denggan sapanatapan mahami mangulahon na denggan tu pembangunan ni huriam. Pasu-pasu hurian nami HKBP, pasu-pasu mabangso nami di tonga-tonga ni hagaoron na masa. Porsea dohami ale Tuhan mangula dotod dim.
nama masu-masu saluhut aka panggonggo minami mga lehon hadingganon duhot kenyamanan. Pasu-pasu maakadungan nami nasoboy makilala songon hami di tikion. Dia kana marsahit, dia kana honda bencana, dia kana paturaparon dotak kalan na asin. Toktong matuhan ramoti parnguluan nasida. Upasahat hami mangulu nami tu bagasat tanganmu. On matangiang nami, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuhan. Amin. Marede mahita sian buku ede 400 sia ayat sada doho udukna buku mata papungu peliata tujolo laho pengembangan ibadah doho musik HKBP Pusat.
Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silihon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parahasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami gudang ni silihon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mi ponirodi pamataku osadohon dogok say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Ay ho, dona puna araja Lord hagogo rodi hasa lapon salelehi lelena amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dokpakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasaorhon ma damena tutondit.
Mike. Halo, songo tikting nanu ngata bege amang inang di parrapotota asa boy mahita tading satu